Ksolok Evanjellu nian, no mós esperansa Na'i nian, ba imi hotu-hotu, ha'u maluk timoroan sira, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Espirituál, ba edisaun 651, ou ba epizódiu 651, ho tema importante ida ne'ebé mak hada'et ho anu jubileu, ano Jubileu da Esperança, ho nia tópiku Moris ho Espíritu Mar Vivo, ka Moris ho Espíritu Tasi Moris nian. Ksolok ba imi hotu, telespetadór GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ita haksolok nafatin tanba ita iha ona Jubileu da Esperança. Jubileu ida ne'ebé mak fó mai ita esperansa. I ohin ita hakarak reflete hamutuk Evanjellu ne'ebé mak hada'et ho esperansa ne'e duni, hanesan haktuir iha Evanjelista Marcos nia Evanjellu, be dehan hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus ho nia eskolante sira hakur liu tiha ba tasi nia sorin balu bá. Sira la'o ba Genezaré. Sira kesi ró iha ne'ebá. Wainhira sira tun husi ró, ema barak hatene kedas Jesus. Sira halai ba knua ne'ebé besik-besik, hodi lori mai ema moras sira iha sira-nia toba-fatin, ba fatin ne'ebé sira rona katak Jesus horik hela. Wainhira nia tama iha knua sidade ruma, ka la'o iha dalan, sira tau ema moras sira iha fatin luan, hodi husu Jesus atu husik sira kona Jesus nia hatais ninin. Sira hotu ne'ebé kona Jesus nia hatais ninin ne'e hetan kedas isin-di'ak. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk sira, hanesan iha inísiu ha'u dehan katak ita iha ona tinan ano Jubileu da Esperança. Ita haksolok tanba ita-nia Santu Padre fó mai ita biban sagradu ida, tempu sagradu ida, atu ita reflete hamutuk kona-ba esperansa. Hanesan ita reflete beibeik-beibeik tiha ona, esperansa la bosok. Esperansa fó nafatin mai ita realidade ida, katak Na'i Maromak eziste, Maromak iha, lalehan iha, no iha mai ita. Salvasaun iha, Kristu moris duni, Kristu mate duni, Kristu moris hi'as duni. Katak iha buat lubuk boot ida esperansa ne'e dehan duni mai ita, esperansa ne'e la bosok duni. Evanjellu ida ohin ko'alia mai ita ne'ebé mak ita bele hada'et ho pontu de esperansa ne'e. Katak moris ho espíritu mar vivo. Iha Evanjellu ida ohin ko'alia kona-ba tasi, ko'alia kona-ba rede, ko'alia kona-ba Jesus ida ne'ebé mak la'ós de'it atu serbí iha fatin ida de'it. Jesus loke nia an, Jesus halo nia an fleksivel, asesivel, ba fatin ne'ebé-ne'ebé de'it, ba ema ne'ebé-ne'ebé de'it, multidaun oinsá de'it, nia hakarak hakbesik nia an ba sira, atu lori esperansa. Iha Jesus, ema barak, ema wa'in haree esperansa. Iha Jesus, sira fiar katak ema moras saida de'it, ema terus ho moras oinsá de'it, kona de'it Jesus nia batina rohan, bele hetan fali isin-di'ak. Ida-ne'e esperansa. I esperansa iha Jesus la bosok. Ita hotu-hotu ne'ebé mak fiar iha Jesus, ita esperansa ida-ne'e. Jesus fó mai ita katak ita sei hetan moris rohan-laek. Jesus fó mai ita esperansa katak ita-nia pekadu sira, hanesan Santu Padre repete beibeik-beibeik, pekadu hotu-hotu ne'ebé mak ita komete iha ita-nia moris ne'e, Na'i Maromak perdua. Ke importante, ita husu perdaun. Ita husu perdaun la'ós ba ita-nia an de'it. Ita husu perdaun ba ita-nia maluk sira seluk mós. Wainhira ita husu perdaun, Na'i Maromak fó perdaun, ita mós husik ita-nia an atu perdua ema seluk. Perdaun ne'e tenke iha husi ita-nia an, no mós fó ba ema seluk. Tanba ita hotu-hotu simu perdaun husi Na'i Maromak. Se ita simu tiha perdaun husi Na'i Maromak, ita la fó perdua ba ema seluk, entaun ita hatama nafatin ita-nia an ba moris sira ne'ebé mak todan. Esperansa fó mai ita atu ita liberdade interiór atu perdua malu. Esperansa fó mai ita atu ita-nia pasu kmaan, atu ita la'o nafatin ho fiar ida ne'ebé mak nakonu ho serteza katak ita-nia kamiñada iha mundu ida-ne'e lori duni ita ba hasoru malu ho Jesus. Maibé, la'ós hasoru malu ho Jesus iha de'it perspetiva futurístika nian, ita hasoru malu ho Jesus iha ona moris ida agora ne'e. Liuhusi ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak ita serbí. Liuhusi ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak serbí ita. Liuhusi ita-nia kontaktu umanu, ita-nia relasaun umana ne'ebé mak nakonu ho amor, nakonu mizerikórdia, nakonu ho esperansa ne'e rasik. Amor, karidade, esperansa no fé la hamutuk. Evanjellu ida ohin konvida mai ita katak ema sira ne'ebé mak fiar duni, rona duni, hatene duni katak Jesus bele kura, Jesus bele transforma sira-nia moris, Jesus bele hadi'a sira-nia moris, sira tau esperansa iha Jesus. Sira iha konviksaun ida. Tanba ne'e duni maka sira la'o tuir nafatin Jesus. Sira hatene katak Jesus sei tama sira-nia bairru. Jesus sei tama sira-nia sidade. Ema sé-sé de'it mak moras, sira lori mak tau iha loron luan, tau iha dalan luan, atu Jesus toka. Ita husu grasa, ha'u-nia maluk doben timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Atu ita rasik husu grasa atu Jesus toka ita. Husik ita-nia an atu Jesus kaer, atu Jesus toka. Toka ita-nia fuan, atu ita-nia fuan sai fuan ne'ebé mak moos liután, fuan ne'ebé mak nakonu ho domin no mizerikórdia. Toka ita-nia mente, atu ita-nia mente, ita-nia hanoin luan, atu ita-nia moris iha nafatin perspetiva ida Novo Horizonte. Katak krús sai tebes realidade ida. Krús fó mai ita dimensaun rua. Vertikalidade relasaun ita ema ho Nai Maromak, no mós orizontalidade ita-nia relasaun entre ita ema ho ema. Ita ema ho ema mak tenke sai tebes instrumentu atu tulun malu, atu ita-nia relasaun ida orizontál ne'e, tau ita hamutuk lori malu ba ita-nia relasaun ida ne'ebé mak vertikál la'o ba Nai Maromak. Santu Padre Francisco konvida ita atu hatama an ba moris sinodalidade. Katak la'o hamutuk, katak hamaluk malu hamutuk, hamaluk maluk hamutuk, akompaña malu hamutuk, la husik ema ida iha kotuk. Ita hotu-hotu mesak la'o rai de'it. Tanba ne'e ita hotu-hotu fó esperansa ba malu. I esperansa ne'e tanba ita haree iha Jesus, ita sente iha Jesus, ita rona iha Jesus, ita simu iha Jesus, nia rasik mak esperansa ne'e. Santu Padre fó mai ita biban sagradu ida, atu ita hotu-hotu moris iha Jubileu da Esperança ne'e, ho espíritu moris ho kahanesan mar vivu. Mar vivu katak sá, tasi moris katak sá, tasi ne'ebé mak iha moris. Mar morto katak sá, iha tipu de mar morto la iha vida. Iha tipu de mar morto la iha moris. Entaun ita husu grasa. Se ita iha duni esperansa, buka semeia sempre. Buka kaer beibeik-beibeik, kaer nafatin esperansa ba ema sé-sé de'it mak ita hasoru iha moris ne'e. Iha família, iha bairru, iha sosiedade, iha universidade, iha instituisoens, iha ministériu, iha fatin saida de'it ita hakanar ba, ita hakanar an ba. Atu serbi, serbi di'ak liután. Serbi ho esperansa. Atu serbi malu ho esperansa. Katak Nai Maromak hamutuk ho ita. Nai Maromak nia rasik mak serbi ita. Nia hatún nia an hanesan ema atu serbi ita, atu fó mai ita esperansa ida. Katak nia sei lori ita hamutuk fali ho nia. Nia prepara fatin ne'ebé mak manek liu iha moris ne'e mai ita mak bolu naran lalehan. Maluk doben sira, moris ho espíritu mar vivu katak sá, ita uluk nanain, la'ós buka sasán, la'ós buka matéria, la'ós buka buat mundu ne'e nian atu hariku an de'it. Buat hotu ne'ebé mak ita iha, buat hotu ne'ebé mak ita hatene, buat hotu ne'ebé mak ita simu, buat hotu ne'ebé mak ita bele, atu transforma ita-nia moris, atu transforma ao mesmo tempo ema seluk nia moris. Atu fó esperansa ba ema seluk. Katak ita ho ita timoroan sira bele halo mudansa iha Timor, bele halo mudansa iha mundu, bele halo mudansa iha igreja. Ita ne'e pessoas da esperança. Husu grasa atu imi no ha'u, ita-nia família, ita-nia sosiedade sai uma família do mar vivo. Atu ita-nia sosiedade sai sociedade do mar vivo. Atu ita rasik sai pessoa do mar vivo. Tasi ne'ebé mak moris, tasi ne'ebé mak fó esperansa, tasi ne'ebé mak fornese mai ita, oferese mai ita ikan sira ne'ebé mak halo ita moris ho saudavel, tanba ikan freska. Fó esperansa ba malu, ida-ne'e mak ita-nia moris katólika nian. Lilin fiar nian bele malahuk tiha. Lilin amor nian de vez em quando bele mós mate tiha. Maibé wainhira esperansa iha, ita kontinua viver uma vida de esperança, ita-nia espíritu mar vivu nian halo ita iha nafatin nova enerjia. Tanba ita tau nafatin ita-nia fiar, ita-nia esperansa ba Jesus. Maluk doben sira, anu Jubileu da Esperança lori mai ita grasa ne'ebé maka boot tebes, bensaun ne'ebé maka fó tebes hakmatek mai ita. Katak labele ta'uk, labele ta'uk ho mudansa oioin, labele ta'uk ho transformasoens oioin ne'ebé mak akontese. Ita hotu-hotu hakarak mudansa no transformasaun ne'ebé mak halo tebes ita moris hanesan povu kultu, moris hanesan sosiedade sivilizada, moris hanesan ema ne'ebé mak hatene serbi malu tanba domin. Ita hotu-hotu hana'i hahi'i Nai Maromak, no ita hotu-hotu serbi malu ho esperansa. Dezeju ba imi uma boa semana, um ano jubileu da esperança. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.